Izipesenti ezingamashumi amathathu anesine zilinani labantu abayi-7 million yabantu ebebengasebenzi ngexesha lekota yesibini ngokokutsho kweStats SA. Ulutsha lulo oluthe lwachaphazeleka kanobomi. Kwakho iStats SA sithi kubekho inani elikhulayo lwabantu abangasebenziyo nabo sele bephelelwe lithemba ekufumaneni umsebenzi ngenxa ye-COVID-19. iStats SA ilumkise ngolu hlobo. In Q2, we had 39.6 million, which was an increase of about 145 million between the two quarters. But in terms of the unemployed, between the two quarters, there was an increase of 584,000. And then in terms of percentages, the percentage increase in the working age population was 0.4%. And in terms of the unemployed, the percentage increase was 7.5%, which is way higher than the 0.4% that we have in terms of the population growth. So it means the unemployment is growing at a higher rate than the population increase. Amacandelo achaphazeleka kakhulu ekudendweni kwabantu aquka elezemali, elezenkonzo zoluntu, elozokwakha kunye nelokwenza impahla. Eastern Cape recorded the highest official and expanded unemployment rates. Limpopo and Northern Cape provinces have more than 15 percentage points difference between their expanded and official unemployment rates. NgokweStats SA, abasebenzi abakumacandelo oqesho ngokusebenza eziofisini bathe banethamsanqa beqhubeka behola imivuzo ngelixa besebenza besemakhayeni wabo. Kundaba ze-SABC ndingu-Abongwe Khobokana ndiseParlamente.